Юсуп, да, Юта Юсуп. Да, тха дас Сибре шоаш болча хана цига хинна зикар тоаба, цига хинна мажлис Даьла хьоахавар дагадехача. Куштнаькъан воккхача сага Хизари, Хизар дагавоахаргва дукха болча. Е Юта Юсупа хьоахавар да аз. Зикара дика новкъостий бар. ТӀаккха Юсуп цӀено да, цхьа хӀама а дувцаргда аз, духхьал хьалха Ӏаьдало маьждиг де цхьа бокъо енна, цу юрта оаха маьждиг хьадолга аьнна дича. Цу юрта юкъе эггара тӀора йолча метте шоай лаьтта акхар цӀено хьа а денна, цу лаьтта цӀено маьждиг хьадоладир оаха. Лаьтта совдаьнна, дукха лаьтташ долаш, таро йолаш бацар. ТӀаккха из шоллагӀа кхо шу хьалха укх юрта хьа жамаӀат маьждиг де аьнна, из ара маьждиг хьаде саг гучаваьнна, моттиг вахаш тхо из чу. Юсуп укхо Башир укхо, укхун дас. Укх са наӀарга хьаде, укхун доал дергда, хьожаргва. Сона наӀарга хьаде аьнна, укх маьждиг наӀарга дир. ДегӀа арадаьннача хана, таро хӀама эшам, чӀоагӀа ма барий наха, дукха хьаэшаш дар, таро яцар, кхо-кӀиле яцар. Цу эшамах, доацачох, халонах са а тохаш, дега а ца луш. Хьанал къайхьегаш, гӀулакх а ца бохаш, чакхбаьнна хьабоагӀар нах.